I video hong te tuni maw le lai buang ding hi ci na. A lem dia ka ci na maw. Maw tawh hol khong na ko tawh. Ai. Leitung bup a om Zomi a kuamah peuh, a diakin US gam sunga om Zomi a kuamah peuh na khut taklam uh hong len ing. Zomi Innkuan USA in a beisa hun sungin zong, khawmpi ahi zongin mah tawh nasep tampi i sepzawhna pen ei mimal khat ciat i mapanna le pankhopna i kihuhtuahna hang ahih manin ah, i sep i bawlna khempeuh Zomi Innkuan USA in ah, makaite ahi zongin, panmun neite ahi zongin ah, Zomi mipi tungah mipi tungah accountability ci dih a, mipi tungah pulak kikna ding ahi zongin mah tawh, mipi tawh kizopna neih det kul ahih manin, ahih kei leh neih det ding kilawm ahih manin ah, tunin zong Zomi Innkuan USA min tawh tu nasep kum, Zomi Innkuan ZI USA nasep kum 2022, 23 a dingin ah, a khatveina press talk ci-in ah mipi tawh kizopna khat a bawl hi hang cih tua a masa in ah hong gen nuam ing. In tua i press talk pen Zomi khempeuh zak ding, Zomi khempeuh tungah ZI USA in thuzaksakna a neihna kawm zong hi ding a mah tawh, in official a tangkona zong hong hi pah ding ahih manin ah, hih a za a ngaite khempeuh, ahih kei leh hih a kigen thute pen ZI USA i official i thugen mah bangin zong nong na sansak ding uh zong hong gen nuam ing. A diakin ah organizational structure ahi zongin mah tawh, in i sep i bawlna khempeuh ZI USA i thupulakna khat dan in ah, statement dan khat in ah a kizang thei ding dinmun hi cih tua zong a hong gen nuam ing ei le. In a masa pen in ah tuni takin hun pai dan ding pen, a khatna i khawmpi, Zomi khawmpi 2022 Tulsa, Oklahoma kibawl tawh kisai lawhcinna lungdam kohna nei ni hang in ah, tua khit takteh tu nasep kum, ZI USA nasep kum 2022, 23 a dingin ah Board of Director te ahi zongin, EOs te ahi zongin mah tawh, tuate khempeuh mel lahna introduction Board Secretary Pu Pau Lian Tuang in hong nei hen la, tua khit tak ciangin ah, a banah i nasep i ED in ah, Executive Director in ah EO te i tu ta ma amau i kivaipuak zia ahi zongin mah tawh, nasepna introduction hong bawl hen la, tua khit ciangin ah Board Chairman in ah tu ta ma ZI USA organizational structure le bang program teng, bang department teng nei hiam cih tua hong gen ding a, tua khit takteh chairman, committee chairperson te ahi zongin, program a manager te ahi zongin, tua ciangin a department head te ahi zongin maw taw, tua teng in a amau i nasepna teng ahi kei leh amau i gelna om teng, tu tam a a sep sawm teng uh zong mipi lak a pulakna a nei dingin a hong kithawi ung cih tua masa in hong gen nuam ing. Lungdam ei, no Zomi Innkuan USA tha hong pia khempeuh, live a hong en khempeuh tungah zong khatvei lungdam hong ko phapha ing cih tua khatvei hong gen kik lai ning in a, a banah ci ni in a Zomi Khawmpi USA tawh, Zomi Khawmpi USA thalsa a kibawl mate, 2022 thalsa a kibawl pen mipite pankhopna hangin a nakpi takin kilawhcing kizo in a buaina thunawngkaite om het loin mate, a pai khempeuh ten zong nuamsa, inntek lam hiah thalsa a om Zomi khempeuh in zong nuamsa. Tua ciangin a i tup i sawmna teng zong kipelh, a kipel hem om loin a, a kizo ahih manin a tua zong nakpi takin a makaite aitangin a mipite tungah lungdam thu hong ko nuam ing. A hang pen mipite tawh loin a bangmah a kisem thei lo ahi mah bangin a mipite pankhopna, mipite thapiakna hang a hi ciang a tunga a kilawhcing hi cih tua zong mipite ahi mah bangin a mipite pankhopna, tua ciangin Zomi Innkuan USA makaihna tawh a kibawl i Zomi Khawmpi pen inntek a hong sem ZIOK te tungah zong zindona ahi zongin, tutna khawlna ahi zongin, thu le la vaisaina ahi zongin mate, suk a suk a to ah buaina, gimna, tawlna tampi tak kawmkal ah zin hong do zo ahih manin a, Zomi Innkuan Oklahoma makaite zongin inntek mipi thalsa om Zomi khempeuh tungah zong lungdam hong ko ing. Tua ciangin a hih khawmpi hun sungin a function tuamtuam ah mate, tanute ahi zongin, tuanvaite zong, vaihawmte khempeuh program sungah a kihel kha, lasa kipan mate, a host khe khempeuh tungah zong le mipi a hong kihel khempeuh tungah zong a lungdam thu ko hang. Tua ciangin a kisam penpen le a thupi penpente lak a khat ahi, khat ahi. Mipite in a hih khawmpi bawl zawh nadingin a sum le pai nong piak khop uh ci mai ni. I sum zonna ah nong kihel man un a, i fundraising na maw, i lottery bawlna te nong leisak uh a, tha nong piak man un a zong tua hun, tua hangin a kibawl zo ahih manin a lungdam thu hong ko ing. Tua i sum don khempeuh, i fundraising khempeuhte pen hih khawmpi sunga dinga a kizang hi a mate. Hih khawmpi sunga mundang a kipuak lohna sumdonna, i kikhop hun sunga sumdonnate ahi zongin fundraising na sum kingahte khempeuh zong hih khawmpi a dingin a kizang hi in a, tua tawh kisai zong Sayan kem, ZIOK USA Sayan kemte ahi zongin a sum kemte in a Sayan kician takin a Board of Director te tung ahi zongin, khawmpi sungin a mipite tung ahi zongin a kician takin hong zasak khin uh hi cih tua zong mipite theih dingin a hong pulak nuam ing. Cih tua teng ken lungdam kohna le maimuakna a hong nei hi ning in a, tun i hun a ban a pai ni hangin mate. In ZIOK USA board thak teng mai mellahna le EO teng tangkona hiah board secretary Pu Pau Lian Tuang in hun hong nei ding hi cih tua amah hun pia hi hang hi. Lungdam ei, Chairman Pu. Ai ve, lungdam ei. Tuni a board pihte hi ta leh live a na hong en a kuamah peuhte tungah lungdamna thu hong pulak ing. Zomi Innkuan USA Board of Directors pen mi 21 hi in a, kum dang tawh a kilamdanna tu tam pen a beisa mipi pawlkhat in gengen khat ah makai kikhel ngei lo cih khong zong a gengen khong kiam ahi zongin a, Zomi Innkuan pen tua dan hi lo in tu tam sung mahmah pen board thak sitset pen mi giat, 21 panin a, mi lui pen mi 13 bek hi in a, mi thak mi giat cih tua hong pulak nuam ing, mipi theih dingin a. Tua mi thak giatte sung panin a, khat khat in a introduction hong nei ning in a, a lem thei a leh ka min kong sap ciangin a na khut uh nong lap nading un a zahtakna tawh hong gen ing. A masa in a board thak sung panin a Associate Secretary hong sem tu tam thak a dingin a Pi Dim Theih Lian hi in a, amah pen tuni a nasepna tawh hong lut thei lo hi, amah pen Florida pan hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin a nihna ah Pu Cin Sian Mang Hat Lang, a om hiam o, khut lapsak hen o. Amah pen tu tam a dingin a media ah director hong sepsak ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin a, a thumna ah Pu Nang Pian Khup, amah pen Atlanta pan hi maw. A tunga kong gen pen Pu Cin Sian Mang Hatlang pen Tulsa pan hi ci in gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a zom ah Pu Thomas Thang Than Tuang, amah pen Chicago pan hi in ah, community relation lamah man vai pawk hong la ding hi cih tua hong gen nuam ing, board thak sung panin ah. Tua khit ciangin ah, a zom ah Pu Joseph Lian Bawi, media lamah assistant hong huh ding maw, manager hong hi ding cih tua hong hi in cin. Tua khit ciang a zom ah Pi Doctor Dim San Nuam mate, a mi a khut la men om le mate, tua khat ei om mate, lungdam ei le. Tua khit ciangin ah a zom ah Pu Kam Lian Mung, Atlanta pan hi ei, khut la men o, hehpihna tawh om le mipite nong theih nading maw. Ok, tua khit ciangin ah a zom ah Pu Khawm Lian Mung, amah pen Lincoln, Nebraska pan hi in ah Tulsa, Ohio zong sa kah laitak hi cih tua hong gen nuam ing ei. In tua khit ciangin ah Tedim USA kivaipuak zia ah executive officer cin tua teng kinei in ah, tua ding a pen tu i bylaw zui in ah, tu ta mah ding in ah mi thum EO cin ah, executive officer ding mi thum kicial in ah, tua a khatna ah executive director 2022 le 2013 ta mah ding in ah letsak ding a kicial ahi Pu Nang Khan Dong, ED, hehpihna tawh khut lapsak hen o le. Hei, Pu Dong Dong maw. Tua khit ciangin ah a zom ah accountant Pi Kimpi, Kimpi hi in ah amah pen Dim Muan Kim hi in ah Nashville, Tennessee pan hi. Tuni pen nasep vai tawh hong om thei lo hi cih tua mipi in nong theih ding uh. Amah pen board a beisa tam lui pan ahih manin zong a theisa kiom ding, accountant a len. Tua khit ciangin ah a zom ah, Genvai tanupi ding ahi mate, Pu Mun Mang, San Francisco Bay Area pan hi. A khut lam hen o, hehpihna tawh. Pu Mun Mang pen a beisa tam in ah zong kum nih kum thum bang Genvai tanupi a len hi in ah, ei Zomi sungah a diakin ah US gam a om Zomi Innkuan kipawlnate na thei lo kiom lo ding mate cih tua a tom in ah board thakte le EO teng tua teng introduction hong nei hi ing. Lungdam ei le, Chairman Pu. Na mic ki-mute ei. Ai ve. Nuam hang ei le, in Secretary Pu. Hih bangin ah mipi in, mipi teelna tawh panmun a kipia ci ni mate, mipi hong teel panmun a om Zomite a ding a nasemte ahih manin ah hih teng khempeuh zong, mipite in zong thu ngetsak ni mate, bang hang hiam cih leh tua a kiteel a i kigente zong kuamah in ah tuni ciang dong, a sum le pai a deih man hi kei mate, sum le pai deih man zong hi tuan kei, ahi zongin a kipumpiak khiatna tawh na a sem a hunte uh ahi zongin, a pilna a siamnate uh ahi zongin ah, a tha le ngalte khempeuh uh amau hih theih tanin ah na a hong sem ahih manun ah amaute tungah zong nakpi takin lungdam, mipite in zong panpih in ah, mipite in zong tha pia ni, a kisapna munah zong thu ngetsak ni cih tua hong gen nuam ing. Tua in ah na pangkhawm le hang i mite a ding, ahih kei leh i gam a ding, i kisap, i makaih theih ding mite mate, tampi tak hong phatuam ding ahih manin ah amaute a hoih lohna om leh zong langpan lo zaw in, ahih kei leh a kicin lohna om leh zong kawk lo zaw in, tai hilh in mate, panpih in ah, i lamlah ding, tua hong thupi ding hi. Mipite in zong i hih theih zah in ah nungzuih ahi zongin ah, a nungzuih, amau i nungzui, zui lutlut ding cih bang hi pah sam lo hi ta mah le mate. Makai khat a i koih ahih manin ah amaute i thu zong i manna ciang om ven cin, amau makai panmun neite in zong mipite i utdan bang hiam cih a hong zonna ciang uh om ding hi cih tua in ah kitheih tuah siam in ah, mapangkhawm tek ni cih tua khatvei ken hong behlap lai ning in ah, tua khit takte tun a banah tu tama executive director i teel thak ahi, ahih kei leh i cial thak ci ni, i ngah thak maw, Pu Nang Khan Dong in ah hih EO tu tam in ah EO kua teng hi a mate, ahi zongin ah mi bangzah kicial hiam, ahih kei leh mi bangzah in kisem hiam ci ahi zongin amau i sep ding dante hong tangko ding, hong pulak ding amah hun pia ni. Ei ve, lungdam ei Chairman Pu, tu kum, kum thak khat, a hoih khat kipan kik ciang lungdam hoih mahmah maw, i Zomi Innkuan pen, minam a dia kipawlna, Zomi Innkuan kan nasem. om khol lo ding maw. And tukum zong kisiam zaw lai ding ci hong gen masa ning ina. ED lam ah hong gen ning ina maw, ina department hong gen ken ED a kicial, bai a ED ci, EO a kicial maw, office a kicial pen kha sum nga ci ina, mi li pha maw, ED kei tawh, tua ciang ina accountant, tua ciang ina treasurer maw, tua ciang ina gen vai pu maw, ina tua ding ina cialna nga maw, a tawm a tam ci ina. In a yang tuni kong gen nop zawk pen kei supervisor deuh na maw, ina department te hong gen a, tukum pen department guk khawng om maw, tua pen a tam zaw pen a lui a om khin te mah maw, a number a thupi zaw pen hong ci hi tuan kei ina yang hong gen suk ziau nin maw, khatna gen vai maw, gen vai department, tua ciang ina youth development, research and documentation, tua ciang community relation maw, a kei le PR maw, public relation, tua ciang media and IT, tua ciang tawpna office and administration maw, in tua teng hi ina, den ciang zong amau hong gen zong ciang amau i sep nop tawp ta teng hong gen cin maw. In tukum YD, youth development pen sin na min hong makaihsak doi thang sepsak. In tua ciang ina research and doc pen, documentation pen Pu Mung Tawng maw, tuni hong pai thei kei cip cian ina, tua in hong sepsak. Tua ciang ina hi public relation lam pen Pu Thomas Tuang, Chicago pan maw. In gen vai pen i theihsa pen Pu Ngun Mang mai kum tampi hong zom to lai maw. Media and IT pen ya Pu Mang Sen, Hornbill Pu maw. In tua ciang ina office and administration zong Pu Gin in kum tampi a sep in hong sem to lai maw. In amau teng tawh kithuah ding lawm mahmah ina tun kum tawm cirik na sep dan maw. In a pualam ten, a phatin zong in kan member te maw. In hong ci zong ina, tua ten hong theihpih ding kong deih pen bang hiam cih leh, department te pen coordinate zaw ding maw. Ciang open zaw ding, open zaw ka cih ciang ina committee zong hi maw, committee lian ciang mah hong gen in cin. Nge dong media and IT dong team build dong maw. Nang talent maw, skill maw na nei nang volunteer thei. Ina mi tampi hong welcome ding uh. Tua mah bang YD zong tua bang mah research zong mi tampi tak team ko build maw. Tua ciang ina hi Pu Gen Vai zong a hoih bek khat ciang maw. Tua ciang office hall zong mailam ciang ina staff hong nei sawm bik tur sa in pi maw, koi ci, Pu Gen in sep koi ci huh ding tua teng pen. A tomin hong gen leng tampi tak ki open zaw ding, khangnote nong involve na mun a tampi hong ki welcome ding hi ci hong gen ding maw. In a ban i pai mana tua teng kong gen ciang ina kei priority ci ina kei ka masak nop mahmah ci ni maw. In tua hong gen ding hi pen, in sep ding tampi tak lak koi sep masa ding ci pian te ven cin maw. In tua pen bang hiam cih leh, rule of law building maw. Ei mi san na sep khop i siam dan ding pen number one a ken koih den maw. Rule of law ci na i sep khop dan a kile management i siam nang, i siam beh lai na siam sa maw. Tua khit ciang ina piakkhiatna, sepkhiatna ken thupi sa mahmah maw. Ina board teng zong semkhia ding, mipi zong semkhia ding, mailam ciang zong item pawlkhat hong introduce nung ina maw, piakhia ding pongman a piakhia sawm ding maw, piakkhiatna pen ngeina a tuat tam ahi ding maw. In khawmpi bek ciang hi lo a, mate, buaina om bek ciang hi lo a, nisim US bek le tax kum sim, kha sim, paycheck sim i piak dan a, i piak ciang kikhangto ding maw. In tua ciang ina a thumna education mah zong top priority ding maw. Education tu laitak ding ciang YD zong gen in cin, overall development cin maw, holistic development of YD basic training om maw. Tua ciang ina Kawlgam lam outreach a pha ding ina skill building maw, job skill building, life skill building, a pha ding a language skill le hi job skill hi maw. In tua hin, in tua ciang ina ya i tua teng cin ina na sep dan ding. In also, a tawpna lai kong gen nop pen mate ina hi, i nasepna i bulphuh pen maw, Zomi movement mah hi maw. Zomi movement i cih pen simple mahmah maw, a thei i version bek kibang kei ciang a deihna kibang maw, bang hiam cih Zomi movement cih pen Zomite khantoh nang, mailam ciang minam picing i hih zawh nang, i identity i kep nang, ei le ei a ki-uk zo ding hi nang. Tua Zomi movement a deih kisam mahmah hi, rule of law kisam, education kisam, piakkhiatna kisam, tua teng mah ki-usatpih ding maw. Tua ciang ina hi Zomi Innkuan pen leitung bup kikhual mah, Kawlgam zong kikhual mah. Ahi hang number one pen Zomi Innkuan pen Zomi Innkuan a ding. Zomi Innkuan makai kei ciang kei tavuan a lian pen pen Zomi Innkuan member te a ding. Tua pen hong siang gen mahmah ding maw. I program khat peuhpeuh, i department khat peuhpeuh Zomi Innkuan nawngkaisak sen ding a om leh phiat zaw mai ding. Zomi Innkuan sung kipawl zaw ding. Okay, tua hi zia member kei number one job maw. A nihna ah, a pualam ah i huh theih zah huh ding, i ngimna kibang kipawlnate tawh le khut kilet theih zah len khawm ding. In tua hong gen ding ina, tua ciang education a tawm ciang pai ni lawm tin din ciang kha ba lo ding ai ciang. Tua pen bang hiam cih leh i laisimna zong hi a tuamtuam zong hi. Ulian teng mipite thupi mahmah pen information kician i ngah nang maw. Fake news te koici khentel theih ding cih te pawl maw. Misinformation, disinformation te zong media lam pan hong pai ding hi hong ci. A kisam zah ciang maw. Hong am cipsak nuam vialte maw. In ama thuman i sep theih pipi a, ahi lo a a gengen te maw. In tuate pen a kisam ding kidawm, hong kidawm nawn khol lo ding hi ci khan maw, ahi ve. In tua liang dingin bel kisam ken ci mipite pil mahmah ta maw, a mat paupau te a ki-um hi nawn sam kei in a, ahi hangin a tua teng hoih takin hong sep sawm ding hi hong ci mate tua teng hong gen pak ni chairman pu. Nuam a ngei, ED pu, Pu Dong No. In, i Zomi Innkuan i theihsa mah bangin mataw, a tamzaw in zong i theihsa hi in a, Zomi Innkuan kipawlna in pen a beisa hun in a, i minam vai hi zongin a, i gam vai hi zongin a, i mipite vai mahmah a vek a a huam a kipawlna khat hi cih tua ED pu hong genna tungtawn in zong ken zong kong behlap, hong behlap hi ning in a, ka gen theih zel mah bangin a, Zomi Innkuan kipawlna i constitution sungah maw, i thukhunpi laibupi sungah kipawlna i ngimna nam thum om a, a khatna pen Zomite kihuai nading, ahih kei leh Zomite luang kipham nading, ahih kei leh Zomi khat le khat kihuh zawh nading cih hi in a, tua pen Mangpau in gen le hang social service maw, in hi in a, tua a dingin a, a kong kithe, a kong a the, a kong a the ci kei ni, Kawlpau bang zang kha zen hangin mah. In tua a kisepkhiatna pen i gen vai tawh nakpi takin kisemkhia hi cih tua. A nihna i ngimna pen Zogam, Zomite omna ah khantohna a om nading cih hi in a, development maw, hi in a, tua dingin a, i Zogam sungah ahi zongin a, i Zomite tawh kisai khat peuhpeuh om ciangin a, khantoh nading lamah huhna hong kiket tak ciang Zomi Innkuan USA in a kinusia ngei lo, kitaisan ngei lo in a, i pan theih zah in kipang in a kihuh hi cih tua. A thumna ah Zomite pen minam picing, minam kician khat a suah nading ci in a, tua pen den in zong i gensa mah bangin a, i minam vai mate, i Zomi movement vai hi in a, tua pen maintaining our identity maw, maintaining our identity ci ni in a, tua i hihna koi mun koi gamah i om zongin a, democracy ukna nuai-ah i om zongin, dictatorship nuai-ah i om zongin a, i minam hihna, i identity pen i kepcing zawh ding thupi hi ci in a, ei USA a om Zomite bang, America sung ahi zongin a, gamdang tung Zomite ahi zongin a, democracy gamah a om uh hi in a, ahi zongin a, amau a dingin a, a minam hihna uh, i minam hihna a kepcing ding uh kisam lai veve maw. Cinopna, ukcipna dictatorship nuai-ah i om khit takteh democracy ngah le hang tua teng pen a lulu a, ahih kei leh ama thu a a hong senpi ding, ahih kei leh a hong lemtang ding ci ni, a hong lemtang ziau ding hi lo in, tua en koi mun koi gamah i om zongin a, i hihna i kepcing theih nading cih tua, tua nam thum teng kingimna tawh a kisem ahih mah bangin mate, tunin ciang dong pen i Zomi Innkuan USA pen social organization bek hi lo in a, minam organization khat zong, minam kipawlna khat zong hi cih tua khatvei mipite ahi zongin a, Zomi Innkuan USA member khempeuh ahi zongin a, Zomi Innkuan USA tawh kinah vawh ahih kei leh panmun lente khempeuh in zong i tel kikkik ding mate, i ki-remind kikkik ding. Nipi nisimin a Pasian biakinn ah Pasian thu i kigen zel mah bangin maw, i kigen zelzel ding kisamsa ka hih manin a tua hong gen zel ing cih tua hong gen ning in a, tua tuna ban a pai ni hang in mah tawh. Zomi Innkuan USA tu tham cia a i kibawl dan, i kivaipuak zia, i kiphuhkhiat zia pen a beisa hun a tawh zong kilamdang lua hi sam kei in, ahi zongin a khat ah committees kinei in a, tua khit ciang program kinei in a, tua khit ciang department kinei in, committee le program teng pen, standing committee le i program teng pen board of director te i direct in a supervision nuai a om in a, department te ciangin a, department teng ciangin a executive director ED supervision nuai a om hi cih tua i kivaipuak zia khat maw. In a hangin a ED in zong ama i le bangci dia a diakin a sepkhiatna teng pen department tawh tampi hong kisai veve mah in a ED gelna ahi zongin a ED ngaihsutna teng khempeuh a sepkhiat theih nadingin a ED supervision nuai a department teng kikoih in a hih standing committee khempeuh pen board buppi tawh zong a kisai tampi om in a tua ahih manin a board i supervision nuai a om hi cih tua a masa in a i kivaipuak zia khat hong gen kik nuam ing in a tua sungah standing committee nuai a pen khatna ah fundraising committee cih kinei in a tua khit ciangin a auditing ci in a sayansit ci ni a Kawlpau kawm kha ni in a ei pau zong hi mai maw sayansit maw sayansit. Tua ciangin a political affair ci in a denai cih mah bangin a i Zomi Innkuan kipawlna pen i minam vai tawh zong kinah vawh kha veve kinusia thei lo ahih manin a i minam vai tawh a kisai deuh ama tawng zaw deuh dingin a ci in a tua. Tua ciangin a Zomi Innkuan USA pen i theihsa mah bangin a United Nations Social Organization a maw bangci dia i kusok ah consultative status ngah khat ahi mah bangin a UN tawh kisai kizopna zong UN affair ah dingin a zong committee kinei in a tua teng pen standing committee in a kipaisak in a tua khit ciangin a program ci in a tua takah refugee vai a sem ding refugee vai program kinei in a tua khit ciang scholarship program kinei in a tua ciangin a tukum in a a kibehlap thak educational development program kinei in a tua khit ciangin a a beisa 2019 pek a kinei mate Global Zomi Idol tua khat kinei in a tua teng pen program cih tak ciangin a a kisapna zui a a kiphuan suak in cin maw tua teng kinei hi cih tua. Tua ciangin a dena department ED puang gen mah bangin a youth development om in a gen vai om in a media le IT om in a office admin om in a community ahih kei leh PR relation, public relation maw om in a tua ciangin a research and documentation ci in a department kiphut hi cih tua. Tua teng hong gen samsam hi ning in a tua teng a tanu zaw deuh ama tawng zaw deuh ding teng zong hih tuni pen i press statement ci di a press talk ahih mah bangin a press statement dan khat ahih takteh tua teng a ama tawng zaw deuh ding zong a banban na kei ciapteh dan ciang mata bang hang hiam cih leh kei ciapteh dan ciang ka cih ciangin a i program te ahi zong i department te ahi zongin a i committee te pen ki open mahmah in a committee chair te ahi zongin a department head te ahi zongin a program manager te ahi zong amau i sunga a sem ding pen amau deih mite hire thei maw fire thei suak ve maw hire thei fire thei hire i cih ciangin bel zong a sumpia hire bel sam lo maw in mi zawn thei ahih kei leh nang a na na khawl phot mai o cih leh zong amau thu cih dan a kikoih ahih manin a pawlkhat pen update khin khol lo zong om mai thei kigen kha khin khol lo om mai thei manin maw tua hang a ka gen hi cih tua. Tua fundraising committee a pen committee chairperson hong sepsak dingin a Pu Andrew Pa Lian Nun mate AVC pu hi in a tua ciangin a co-chair dingin a Pi Dim Muan Kim tua ciangin a Pu Thawng Cin Zam tua ciangin a i sum kempi nu Pi Cing Hawm Lian tua ciangin a Pu Gin Kap Thang tua ciangin a sayansit maw auditing ding a chairperson hong sepsak dingin a Dim Sian Nuam maw tua ciangin a innpi speaker tu laitakin a Pu Hau Kha hi in a a kikhel hun a om nai a kikhel hun a om zenzen leh zong amah pen by post a Zetai USA sayansit sungah hong lut ding maw. Tua ciangin a board sung panin a Pu Nang Pian Khum maw. Tua ciangin a PAC program a tanu hong sem teng pen Pu Hau Khan Mung hi in a chairperson Pu Thomas Thang Lian Piang member hi in a Pu Kam Lian Mung. Tua ciangin a ED pen ex officio maw. Tua ciangin a refugee program a manager a hong sepsak tuni Pu Tual Khan Suan hi in a tua ciangin a Francis Khampi tua ciangin a Dr. Lun Kham tua ciangin a Pu Kham Sian Sang tua ciangin a Pu Thang Khawm Pau tua ciangin a Pi Dim Sian Ngai tu tung ang lut thak mate. Tua ciangin a Pu Lian Zo Tuang tua ciangin a Pu Alice Do Lian Zam tua ciangin a Pi Hau Do Cin tua ciangin a Pu Henry Tuang. Tua cia a banah scholarship program ah a makai dingin a board chairman Pu Tual Khan Suan hi in a tua sungah a nungta ma dan mah in a Dr. Suan Lian Tuang tua cia Dr. Tual Suan, Edward Tuang Buan Sing, tua ciangin ah ED maw, Executive Director Pu Nang Khan Dong. In tua khit takteh tu tunga a ki program a kibehlap thak Education Development Program in ah makaipi hong sem dingin ah, director hong sem dingin ah Pi Dim San Nuam, Doctor Dim San Nuam maw. Tua ciangin ah amah tawh a semkhawm dingin ah lai lamah, literature lamah maban zong a neisa, nungta min zong tampi matutna khat a nei khin Pu Go Sawm Khup, tua ciangin ah Sia Zam Than Lian maw. Tua ciangin ah i ngeina lamah makai hong sepsak dingin ah Pu Thang Suan Gin cih bangin ah mapan dingin ah kigelna hi, gelna om hi. Tua ciangin ah a sawt lo in ah Global Zomi Idol Lamka ah a kinei ding mate. Tukum sungin ah Pasian in thupha hong piak le tukum sungin neih zawh kisawm in ah tua pen Zomus tawh Zogam Artist Association Lamka lama om, India omte tawh, tua ciang ZIUSA tawh kipawlkhawm a organize a bawl hi in ah, tua ZIUSA panin ah committee a kihel pen Pi Suan Ngaih Lun tawh, Pu Tual Khan Suan tawh, Pu Nang Khan Dong tawh, Pu Pau Lian Tuang tawh mate, Pu Nang Khan Dong pen Executive Director hi in ah, Pu Pau Lian Tuang pen Board Secretary hi. Tua ciangin ah UN, ZIUSA UN Affair ah chairperson hong sepsak ding Pi Cing Hawm Lian, tua ciangin ah Pi Dim Theih Lian co-chair, tua ciangin ah Pi Dim Sian Nuam, tua ciangin ah board chairman le ED maw, member. Tua ciangin ah YD ah pen director a hong sem pen Dim Sian Nuam hi in ah, assistant director pen Cing Muan Kim, tua ciang Cin Muan Lian, Mary Mang Nuam. YD pen amah a nuai ah ci ni a department tuamtuam kikhen in ah tuate a vekin hong gen nawn dah ning in ah, den ciangin ah hiah YD lam panin ah hun a ngah ciangin ah a detail zaw deuh le amau i program te hong introduction hong bawl ding uh. I gen vai pen i theihsa mah bangin ah Pu Mun Mang mate, Pu Mun Mang in hong sem in ah Executive Director tawh, hih gen vai tawh kisai in ah zong i theihsa mah bangin ah i Zogam, i Zomite maw, i Zomite US a om Zomite sihna manna i neih tak ciangin ah local Zomi innkuan a genvai a lut khempeuh in genvai tanu kinei in ah, genvai tanute in ah ZIUSA genvai tanupi kiangah report pia, ahih kei leh claim form ci mai ni maw, insurance pau in gen le hang. Tua pen genvai tanupi tungah puak in ah, tua pen a genvai tanupi bek in ah en cik hi lo in ah, ED, ZIUSA bupi Executive Director in tua pen verify maw, a man mah hiam, bang ni a lut hiam ci a, a file pen genvai tanupi le Executive Director in ah ZIUSA genvai file, master file pen access a nei uh hi cih tua, amau hong verify ciatciat uh hi cih tua. Tua ciangin ah den a kigensa mate, media le IT ah Pu Cin Sian Mang Hat Lang hi in ah, tua ciangin ah Pu Joseph Lian Bawi, Pu Khawm Lian Mung, tua ciang Pu Gin Kap Thang maw. Tua ciangin ah office ah ZIUSA innpi a kici thalsa a om pen hong makai hong sem ding ci ni, admin lam hong sem dingin ah Pu Thang Suan Gin, tua ciang Pu Joseph Lian Bawi, tua ciangin ah Pi Doctor Dim San Nuam maw. Tua ciangin ah community relation ahih kei leh PR lamah Pu Thomas Thang Than Tuang hi dingin ah, Pu Kam Lian Mung tawh Pu Thawng Cin Zam tawh hi ding. Tua ciangin ah research and documentation pen nungta ma pan a kibehlap hi in ah, hih pen i minam kipawlna buppi gol mahmah khat ahih manin ah, i minam vai ahi zongin, thu le la khat ahi zongin ah, Zogam a bang piang, Kawlgam a bang piang, India Zomite a bang piang, ZIUSA a bang, Zomite sung a bang piang cih documenting ahi zongin mate, a kisam mahmah thu ahih manin ah cihna tawh hiah nungta min kibehlap in tun zong kizom to in ah, Pu Khawm Lian Mung le Pi Dim Theih Lian board sung pan makai dingin ah tua teng i kivaipuak zia dan khat le panmun tanu a sem ding mate, tu tama tanu hong sem ding tua teng hi cih tua mipite nong theihpih ding uh. Hih teng in, ahih kei leh hih sungah kigen kha lo gentehna YD sungah ahi zongin ah, committee tuamtuam sungah ahi zongin ah, department tuamtuam sungah ahi zongin ah, ZIUSA panmun a semte tawh ahi zongin ah mate, i mipite hong kizopna khat om leh zong nong na theihsiam ding uh, nong na panpih ding uh cih tua khatvei a thakin hong ngen nuam lai ing ei. Tun i hun a ban a pai ni hangin mate, in hih committee tawh kisai ahi zongin, program tawh kisai ahi zongin ah, amau i vaipuak zia khat pulakna ahi zongin ah, sepsawm zia pulakna khat nei nuam hi mah in ah, hun a sawt a ngah loh a masa penpen dingin ah, YD te hun pia nuam ing in mate, den ciangin ah amau YD lam tawh kisai meeting khat nei mah in ah, YD lam panin ah, makaite hun a pia ni. Hiah Sian Nuam, Pi Sian Nuamte hun nong lak ding uh hong ngen ing ei. Lungdam mahmah ei Chairman pu in ah, den ciang admin meeting nei koih cia leng semsam ding dan hi ung ei. En a masa YD pen, pawlkhat in telkhial maw, YD pen amah kia bek om khawng kisai na tua dan hi het lo maw. ZIUSA nuai ah department hi in ah, vision teng khempeuh zong ZIUSA tawh a kibang lian. Hi in ah tua local mission ci-in ah nei beh ung in ah, tua pen Zomi picing le siamsin picing suah nading maw. In ah team member teng ahi zongin ah, hi USA a om Zomite, Zomi khangno teng hi zong, ei Zomi khangno a huampi a, Zomi picing hi ding, Zomi picing i cih ciangin ah pen, ei i Zomi hihna pen angtangpih dingin ah, ei i Zomi hihna angtangpih bek lo a, Zomi khantoh nading a semkhia ding maw. In ah good citizen hi ding, in ah tax khawng a piak kul le zong pia ding, in kihel kul, ei i hunte ahi zongin ah, i pilna siamnate ahi zongin ah, tua dan tawh i khantoh theih nading a mapang kul a le mapang thei ding cih pen ko i ka definition uh maw, Zomi good citizen hi ci-a ka ciaptehna uh. Hi in ah siamsin picing ci-in ah tua pen ei i kah laitan tawh kituak a pil ding siam ding. In ah, pil siam i cih ciangin ah pen sangkahna pan a zong hong pai om. Ahi hang a sangkah lo a zong hi pilna siamna kingah thei mate in ah, hi pilna siamna sinna pen lifelong process hi a ci-a pilna siamna sin ding cih tua pen ko i ka mission hi in ah, tua pen vision a tun theih nading a ka kalsuan zia ding uh hi in ah, tu kum a ding a tua vision le mission teng a tangtun theih nading ci-in ah ko department nga nei maw. Tua teng pen creative department, training department, education department, tua ciangin ah a thak hi in ah, Zawl ci-in ah tua pen Zawl hi lo maw. In ah Zomi Language and Literature Development ci maw. In ah tua department nei. Tua khit ciangin ah human resource om, tua ciangin ah ko zong committee thum om in ah, judicial review, finance le performance management cih dan a department nga le committee thum om in ah, tua sungah team member a tuamtuam om in ah, tua team member te in ah kal khat a nai 2 ta hun pia a meeting nei un ah, na a sem ngekngek maw. Tua pen a ki consistent taka a kisem toto, a kisem toto hi in ah, amau team department nuai taka amau project le amau team tek om in ah, tua dan a na sem uh. In ah, some highlight ahi a le a beisa July 25 ni a Kawlngam lama a kihih maw, EDU department te na ahi uh, ELL pen bench to graduate na kinei thei maw. In ah tua lo August kha ni 6 ni a pen, education department mah pan a Kawlngam ah ahi zongin ah, US pan a zong ong kah om in ah ko bang, tha ngah lua maw. In ah, computer programming orientation na nei thei. In ah tun a ong pai ding Nipi ni ciang maw, ei lam Nipi ni, tua ciang a kipan thei ding, class kipan thei ding official a. Tua pen kha li khawng kai kha in ci-in ah, syllabus ahi zong resource ahi zongin ah hoih mahmah maw. Hi, Ivy League School Harvard ci-in ah, Harvard te i edX platform ah a koih uh. Tua pen a kisinsak ngiat hi in ah, lecturer pen zong midang hi lo in ah, Singapore ah om in ah, amah programming tawh nasep a nei ngiat, tua pan a a sem a sang a kah ngiat hi in ah, aman lecture ong piaksak ding in ah, amah tawh partner a kisem hi in ah, ei Zomite a ding a hi technical training tuamtuam ahi zongin ah tua dan ki-provide thei ahih manin ah, thangah huai le angtang huai le mailam a sum le pai khawng a kisap le zong support huai mahmah cih zong theisak ing. In ah tua lo August kha 19 ciang a YD basic training ci-in ah tua pen bench 10 hi ta maw. Khat pan a kipan toto hi in ah 10 hi ta in ah tua pen kipan ta ding in ah, i press talk sung Johnny a ong lut nung in ah ya ka training manager nu in ah aman tua tawh kisai a information teng ong ngensak in ci ei, lungdam mahmah ei. Lungdam ei Pi Sian Nuam. Ko i le pen, dena U Sian Nuam in ong gen mah bang a maw, batch kua zong, tukum kipat cil a nuam taka na zo thei un ah, khawmpi ah zong hoih taka ko zong youth forum te na nei in ah tua tungtawn a zong khangnote ahi thei zah, a mu ding a maw lamen ing in ah ko tun pen ong pai ding dena i zaksa mah bang a August 19 ni ciang la training batch 10 te kipan ding in ah hi batch 10 a pen hi leh mi pen pilna laitan tua dan hi zaw lo in ah kum pen kiciangtan bel kiciangtan in ah a iang hi video sunga ka koih dan a maw kum 15, kum 14 pan 25 ka cih uh hang tua a kheng ahi zongin a tu cing nai lo khangno mimal kim khat ciat a lunglut nop uh a le zong a hih thei a le ko nong reach out maw, ko nong contact nading uh zong tua zong ong lamen ning ina, ko tua batch 10 a hi le pen a lamdang a vel mi 40 bek sang ning ka ci uh ina, tua mi 40 pen koici kitel ding ci no zong a thei nuam le a lunglut zong om ina, hih pen hi le pen holistic review tungtawn ong hi ding maw. Tua ina ei, tua khit ciang admission question ci ina ko, hih application tungtawn a i min le i tante zong i kumte bek hi lo ina, hih YD thu tawh kisai i theih khitsa ai kia le i theih nop ai zongin maw, i sin beh nopnate bang om hiam cia kong etna uh tua zong na koih uh na, tua tungtawn a ka lamen uh hi le pen amau bang ciang YD i nasepnate ai zongin YD i, ko i foundation maw, ka mission uh le ka vision te uh thei maw, ai kia le thei lo cihna hi na. A khial a man, a thei ai zongin, a khial ai zongin tua an om se lo maw. I theihna, ka theih, ka etna uh bek hi na. Hih batch 10 mama zong pen ko a ki nidang mah bang ana kha thum kim ong sawt ding ina, tua tung, tua lesson te pen curriculum pen 10 mang pha ding. A nite pen hi le pen Sunday nitak ong om nawn lo ding ina, Friday ni pen session ni ang kikhen ding maw. A session masa hi le pen nai 6 pan nai 8 Central Time ong hi ding ina. Tua ciang a second session pen hi le pen nitak nai 8 pan nai 10, tua ciang Saturday nai 8 pan nai 10 mang hi ding. Tua hi na hi taka a lunglut ahi, i tate u le nau sanggam ai zongin opa le maw, live a ong en ahi nu le pa ten i deihsak opa le zong a manlang thei penpen a ko hih application pen zingciang, zingsang, zingciang nitak 11 le minute 59 PM Central Time a khak ding ka hih manun tua ma ina a lunglut opa le application te zong nong sign up nading uh itna lianpi tawh ong zawn le ong thum hi ning cih tua ong gen ning e kei lam pan. Lungdam. Tua mang i, mailam ah khangthak Zomi makai dingte mate khawmpi sung ina YD te, YD Youth, YD Forum ka va kah le a thupi peuhmah uh e, presentation nang zong na sia thei mahmah, siam thei mahmah uh maw. In mailam ah i minam sunga makai dingte muanhuai mahmah hi cih tua ken zong phatna khat hong nei dih ding e le. Nuam hang e. In Zomi Innkuan USA ina fundraising committee kinei ina, tua ciang ina i fundraising pen i Zomi Innkuan USA i nisim nasepna ahi zongin i Zogam sunga om denai gente mate development lam tawh kisai zongin huh dia kisap ciangin i huh nading tia kizang hi cih tua khatna hong gen nuam ing in fundraising tawh kisai ina tukum zong fundraising committee ten a sawt lo ina Zomi Innkuan USA a ding ina fund sum zon ding zia hong gel ding uh a, tua pen a munmun a mualmual a omten tha i piak tek ding cih tua hong gen nuam ing. A nihna fundraising bek kigen in a sayan pen bang ci hiam cih Zatai USA in internal sayan sitna maw, internal auditing pen kum khat in nih vei, kha 6 in khat vei a kinei hi ina sayan sit tena kician takin sayan hoih takin hong sit den uh hi cih tua a bana hong gen ning ina, tua ciang ina Zatai USA in UN lam tawh kizopna in mate dena ka gen Pi Haw Hawm maw, Haw Hawm pen ahi lam a chairperson ahi mah bang ina a sawt lo in zong UN kah theih nading lampi khawng ahi zongin UN tawh kizopna UN pan ina bang ci di a, ei mite tawh kisai zaw deuh khawng thu le la khawng om le amau tawh kicontact ina application khawng ahi zongin tua sunga UN vaite khempeuh Haw Hawm tungah zaksak ding, amah ina hong van ding hi cih tua hong gen ning in. Tua ciang ina a bana tun PAC lam pan mate ama i geldan khat Political Affair Committee lam pan ina chairperson ahi Pu Hau Mung ina tomkim cingin mate minam a ding geldan khat tua teng hong gen ding amah hun a pia hi ni le. A lem dia Pu Hau Mung. Oh, lem mai, lungdam ei, Chairman Pu. Lungdam ei, a kuamah ciat tuni hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam hang. Ina hong en mimal khat ciat tua zong lungdam hang ei. Ina tutung, tutam a ding ina PAC ngimna ahih leh in minam vai, hih kipawlna tawh kisai in ah minam vai nasem khempeuh tawh meeting kinei ding in, sepkhop theih om leh sepkhop theih nadingin ah holimna kinei ding. Tua khit tak ciangin ah in online panin ah kha khatin a tawm pen khat vei online panin ah minam vai civic education ci-in ah minam vai ngam vai genna nei dingin ah a kisapna zui-in ah khantohna tawh kisai, development lam tawh kisai zong a hun tawh kizui-in ah gento ding in ah live hong kikhah ding hi. Kha khatin khat vei zing ciang, thai ciang maw, Sunday ni zong hong kikhah dingin ah, tua ni tak ciangin ah mipi lam panin ah zong hong comment un, tha hong pia un la, a kisapna bangin ah hong advise un cih zong hong gen nuam ing ei. Lungdam ei leh chairman pu, tua teng hi lo dia, nuam mahmah ing ei. Nuam ing ei leh. In a ban a program te pai ni hangin maw taw, program tawh kisai in ah a khatna i refugee program pen i theihsa mah bangin ah i Zomite vai a sem ding, a bawl ding ei mahmah in i van kei leh mi hong vansak ciang tawh pen ei deihdan zong hi khin det khol lo ahih manin a cihna tawh a kibawl ahih mah bangin a tua a dingin a zong i Zomi refugee program a kiphut hi in ah, a khatna i Zomite pen ei US a hi zongin a gamdang Australia khawng, gamdang khempeuh a tungsa refugee tawh kisai in ah a tungsa mite in ah ei pen kuamah i hong thei ngei lo mi khat in ah vanleng sap hong na leisak man a, ahih kei leh vanleng sap ding hong na piak man a pen gamdang a tung thei, vanleng a tuang thei hi hangin, en pen tun gamdang a tung khin, mun nuam a tung khin ten pen i theihsa mite, Malaysia a om mite a huh thei ding dinmun a om kiki mah in ah a huh nuam ding a kilamen ahih manin maw taw, tua tawh kisai in zong refugee program in ah tha kingah mahmah in ah tampi takin hong huh nuam ding cih ngaihsutna kinei maw. Bang hang hiam cih leh ei hong thei ngei lo mi khat nangawn in ei hong hehpih a, hong it a, hong panpih ahih leh ei mite in i mite, i theihsa mite, i u i nau, i sisan kizoppihte huh nuam buang sam lo ding hiam cih lungsim tawh maw. In tua ahih manin ah refugee program in ah a sawt lo in zong fund kizong dingin ah refugee tawh kisai in ah vanna hi zongin ah sepna bawlna nakpi takin ah kinei ut ahih manin ah tua teng ah refugee program a nasepnate ah mipi khempeuh in ah nong panpih uh a tha nong piak ding uh, Zatai USA i theihpihna tawh refugee i vannate, gamdang a om refugee te lungneu lo in ah mapang khawm ding hi hang cih tua hong gen nuam ing in ah, a sawt lo in zong hih tawh kisai in ah maw taw refugee vai a hi thei dan in ah Zatai USA in van toto lai ding hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah scholarship program tawh kisai in ah den a scholarship program a tavuan neite, vaisaite in ah zong mailam ah a hoih pen dingin ah hong kipulak ding, hong kitangko ding. Tua ciangin ah tutung pen a lungdam huai phadeuh ah nungkum in ah, nungtham in ah scholarship pen 2000, mi khat ciangin ah dollar 2000 ciang kipia zo in, mi thum ciang a piak theih dek kigel hi in, tukum pen board in ah nungin board meeting ah scholarship program a budget ding zat theih ding pen 7500 kici in ah tua pen koici zek ding a, koici bangin ah scholarship kipia ding hiam? Mi khat bek pia ding maw, ahih kei leh mi nih pia ding maw, mi thum pia ding maw, mi li, mi nga pia ding maw cih pen committee ten tua program a tanu ten hong van ding in ah, tua tawh kisai in ah hih scholarship program pen hih i live a hong ngai kha mite in ah Kawlgam lam a omte zongin, India lam a om Zomite, Asia lam a om Zomite, USA gam sung bek hi lo maw, tua ten zong kisiau thei in ah, diakin ah i Kawlgam lam sung ahi zongin ah i Zogam lam sung a om haksatna tampi sum le pai hanga sangkah zo lo ding dinmun a om mite bangin hong siau leu cin kilunggulh phadiak hi cih tua ngaihsun hang. USA sangkah ding bekte a kipia hi lo in ah, Kawlgam sunga sangkah dingte, Australia sangkah dingte, Philippines a sangkah dingte, India sangkah dingte, Thai a sangkah dingte zong a kipia hi cih tua. Tua ahih manin ah USA sangkah dingte bekin hong siau lo in maw taw, Kawlgam a sangkah dingte, college kah dingte zongin ah, India college kah dingte zong nong siau hamtang ding uh i Zomite khempeuh tungah hong ngen ing cih tua hong gen nuam ing ei. In tun a ban a pai ni hangin maw taw, Tuta ma i bawl thak education development tawh kisai in ah tua tanupi hong sepsak Pi Doctor Dim San Nuam, amah hun pen ni hangin aman hih program tawh kisai in ah koici dan in ah bangteng kisem ding hiam, gelna bangteng om hiam cih mipi tungah maw, pulakna hong neih ding amah hun pia hang. Ai, lungdam ei le Chairman pu, tuni hih lai mun sunah mipite tungah ZIUSA ten tukum in ah Education Development Program tawh kisai in tanu dingin ah vaipuak hong piakna tungtawn in ah, tuni in kei mahmah zong maw kihel thei ka hih man lungdam ing in, tua sungah a diakin hih ding tampi tak a omna kawmkal ah tukum pen Learning Center tawh kisai in ah kipatkhiat dingin lunggulhna nei in ah board ten zong thukimpihna hong nei khin in, tua tawh kisai in ah Tulsa, ei mi Zomite khuapi ci mai ni, Tulsa mah bulphuh in ah tua sungah Learning Center kipat sawm in, a diakin a ci ni, sin ding tampi tak US ah om mah ding hi ta se leh tukum a in ah ci phadiak leng, maikum ciang zong a sem dingte hong sem toto ding a, tukum a in ah US citizenship hi, US a gammi hih theih nading ei Zomite in ah koici bangin ah gammi hi zo ding hiam cih hanciamna le hanciampih nopna tawh kihilhcianna cih pen bel kipat sawm in ah hilh kisamsa in ah tua tawh kipat sawm hi ung. A hun ding pen bel kei ci mai ni, mimal i ngaihsutna tawh hi leh a zekai pen September kha in ah kipan zo ding in ah Zomi Innpi Tulsa, Zomi Innpi mah bulphuh masa in ah base khat pen tua lai mun san in ah kipan ding a, i mipiten zong citizenship pen bel hoih takin ah zong hanciamin ngaihsun in ah vaipuak in ah i kalsuan ding pen bel kei bang ka lunggulhna tawh tua tukum in ah sep sawm phadiak hing. Tua ciangin ah tua bek tham lo, nidang ciang i hanciam toh zawhzawh le Zoom panin ah zong, ci mai ni, a state dang a omte zong a kisap le hilhcianna ci ding hiam aw, kithapiakna maw, tua zong pen bel hih zop toh zawh ding cih pen bel ka lungsim sungah ngaihsunna om in, ahi hang tu tadih lian in ah Tulsa bulphuh in ah hih Learning Center tawh kisai in ah patkhiat ding cih ngimna le thukimpihna a nei khin hi ung cih mipite tungah zasak nuam ing, ka lungdam mahmah hi. Nuam ang e, in Tulsa om Zomite hampha phadiak uh ci in, hih Zopau tawh kihilhna US citizenship, civic question te zongin mata in tuate khempeuh ahi zongin ah, ei a tomin ci le hang, a tamzaw in bel US gam sungah hih citizenship form a kidot ciang yes or no question te ci ziau ve. A yes or no question ci ziau in, tua teng khempeuh zong maw, a form a question om khempeuh te zong hoih takin hong kihilh ding ahih manin ah, Tulsa om Zomite in ah ahi zongin mata, siamah Nuampi tungah na kithuza un, bang hun a kipan thei ding ahi, ama hong gel dan hi ding hi cih tua zong hong gen nuam ing in, tua ciangin ah a ban ah kong gen ve nop ah Zomi Innkuan USA huam sunga om local Zomi Innkuan kipawlnate in zong ko kiang zong lunggulh ung, ko kiangah zong tua dan kigel le hoih ding hi. Ahih kei leh gel uh tung un, gel zo, nong gel, nong huh panpih zo uh diam, ahih kei leh nong huh zo uh diam. A sia ding ahi zongin cih bang dan a om leh zong, a siamah Nuampi tungtawn in ah kizop in ah nong van ding uh, nong kiho ding uh cih tua hong gen beh nuam ing. Bang hang hiam cih leh a Tulsa bek a masasak hi lo zaw in ah, Tulsa pen a hilh dingte tu laitaka a omna ahih manin ah a khuadangte zong a kiphawk lo, a kinelhsiah, a kinusiah hi peuhmah lo in mata, a Tulsa pen a kithupisak lua zong hi masa lo hi. In ahi zongin ah a mun le a mual zui le a hilh dingte omna dan zui in ah Tulsa kipan phot ni cih hi in ah khuadangte zong hong kiphawk hi. Khuadangte in zong i lunggulhna zui in ah mata, a siamah Nuampi tungah nong kizak thuzak ding uh cih tua ken hih tawh kisai in ah hong behlap hi ning. In tua banah hih GZI Global Zomi Idol tawh kisai mata, a sawt lo in zong hih organizing committee dena ka gen, den lamah ka gen, Zomus tawh, ZAA tawh, ZIUSA in zong thupulakna maw, ahih kei leh a ni ding tangkona maw, a sawt lo nei kha in cin, tua mah in ah, hih ZIUSA lam panin zong mata, a hi thei zah a mi nih bang lasa ding a, a kipai sawm, a pai sawm hi cih tua zong mipite theih dingin ah hong gen beh nuam hi ing ei. In a ban a pai ni hangin mata, in mipite i, ahih kei leh ZIUSA member genvai a lut khempeuh in i lunghimawh, a genvai a lut lote nangawnin i lunghimawh, i lunghimawh mahmah pen i genvai kipawlna, ahih kei leh i luangphamna vai hi. Bang hanga lunghimawh hi ding hiam cih leh, a mi gal ut kei, a mi it kei, ahih kei leh a bang khat kei khol lo zawn, a sum lop om zawh na deuh dan a ki-ummawh dan hi maw. Ahi zongin ah, a sum lop om na dan a i ummawh hang a sum lop om pen zong na hi khol lo mai thei, a bei dekdek zong hi mai thei maw. In tua i genvai tawh kisai in ah, mipi theih ding a kilawm, ahih kei leh mipi theih ding a kilawm ka cih ciangin ah theih ding a kilawm lo om hi leh kilawm in lehkaih kha thei nu cin mate, a kilawm lo bel om het kei in ah, ahi zongin ah, a neng a tawng ah i pulak zawh kei leh ka cihna hi in ah, tua tawh kisai in ah i genvai tanupi Pu Mun Mang in ah, hong tangko mipi tungah pulakna hong neih ding amah hun pe nuam ing ei. Pu Mun Mang, nang hun hong zang aw leh. Ei, lungdam ei Chairman Pu, Pu Suanpi le board member om thei teng leng, online pana ngai teng ngen teng ci ni maw le ngen lai hite. Hi in ah, dena Chairman Pu gen bang mah in ah genvai pen kilunglut ci di hiam, a hoih lama kilunglut zong om ahi hang, sum le pai vai ahih ciangin ah ei mi vai bel a beisa hunte hong tampi gen khit mah bangin ah thu sum ahi zong bang ahi zong vai khat peuh ki Kawlpau kawm leng kisat suh maw, hai, kithei nuam, kithei nuam valval ci ni. A hoih, a hoih lo ci hi. I kihilh ciat zong khat veng kisam zel thei, a theisa zong bel tampi kiom in ci. In cin a masa in ah tu term ci ni, 22 le 23 maw, 2022, 2023 hong suak ve board term ah, i July pana i term ngeina man ko tua dan tina Chairman Pu i hong introduction bawl teng a kithuah to hi in ah, tua mun a kei genvai mah len kha lai ka hih manin ah, tua khit ban ah July kha mi thak zong nuam tak kisang khin maw, 200 val bang hong kilut beh cih suak beh maw, a lut thak tawh zi le ta behlap tawh maw, tua suak in cin tua hong puak mimal khempeuh, kipawlna khempeuh tungah lungdam khat vei kiko phang in ah, tua khit ciangin ah sum le pai vai cih bang mah in ah, den a i gen sam in tu term July pan hi leh mi li luang li maw, a full a kipia, tuate bel sim nawn kei ning a, detail in ah tua luang li kigal khin kik in i sum don zawh cih dan hi lo zaw in ah term dan kong genna hi in, tua khit ciangin ah a vekpi in bel hi leh za le, min pang maw, 188 maw, luang za le luang 88 ti in ah, teng 20 le, teng 2 le 36,150 bang mate, over 2 million mate kipek khin in, luangphamna pen a 13 pek pana kipan ci to nin, tua tomin cin tua ciang sumdon vai le sumzatna vai ahi leh, dena Chairman Pu gen mate kha guk khal ta, kum lang kum lang in ah, term lang term lang ta in ah audit kinei maw, siansit kinei. Hi in ah tua iten zong ahi in, tua khit ciang ah board khawmpi ci nei, ZIUS kum cin khawmpi kum khat, kum khat ta, kum khat ta, kum nih a lai nei bel khawmpi, mipi tawh khawmpi in tua lo pen kum July 4 sim maw, kum sim a kinei to, tua ciangin zong report pen pongman hoih tak mate kipia den bek tham lo a, answer and question zong mate, question and answer zong a kidawng den ci hi in, tua hi in cin. Tua ciang sum le pai vai le nai gen ciangin ah, i genvai policy sungah mate a neu khat pan nen sula ci ma phei khat bek hi in, tam het lo ahi ve hi in. Hih genvai sum limlim ahih leh kua kipawlna, kua thautawi kipawlna ahi zong, kua biakna kipawlna ahi zong, mimal ahi zong in mate zahtak sia khat vei zong cih kuamah in a kileitawi thei lo sum maw, tua pen sum kem, treasurer bekin a thei, chairman bekin a thei, genvai tanu bekin a thei, piak theih cih zong hi lo, tua pen i policy a khinsa maw, tua ci genvai sum peuhmah pen gen phapha le hang. Kong zinga thu kigen mate khat peuh in a ut banga hong gen ahi zong ahih kei leh kimawhsak nopna tawh, kiminsiatsak nopna tawh, kipawlna khat peuh hong hih nopna tawh cih dan a kigente up ding peuhmah hi lo cih tua pen mipi in i theih patpat ding a khat vei a kigen phapha hi hang in. Tua ciang tu laitak pen tena kong gensa bang luang li Hong khen in tua khit ciangin ah tua a sawt luang nih hiam luang thum hiam kan va kingak zo nawn lo ti suak thei maw. Tua deih lo pen in ah mi hong nusiat bem le tua pen local genvai tanute tungah zaksak a sum i don ngeina dan mai don kikul liang tu tadi bel sum don om lo ci. Tua le dana i gen e sum le pai bai ciana e a company i tel siam ding maw i tel thei ding. Policy kinei mate, policy bylaw ci ding thu mei le ci nei pau na. Tua kinei manin tua pen khat in a ut ma hei ziau thei lo maw. Gentehna in chairman ahi zongin ah, secretary ahi zongin, sum kem ahi zong, a genvai tanu amah thu a hei ziau thei ci dan lo. Tua i cianga i pen kua kuan a gen zongin ah up lo ding maw, up lo ding ta thuman tak tawh kalsuan hi ci mate amah a mun tekah maw department khempeuh ah a genvai bek ci tuan ki maw, general fund khoi zongin ah, fundraising committee te zong ci tua teng gen samsam thei ning le chairman Pu lungdam peuhmah ei le. Nuam mang e Pu Mun Mang. In genvai tawh kisai na zong i theihsa mah bangin mata hi a sum pen insurance dan ahi, hi lo ahi manin mata a gentehna in ah mi hong sih tak ciang i sumpi i kholsa maw, i sum neih a omsa teng a hong bei tak ciangin ah a kibehlap kik, a kidip kik, a kidip kik hi in ah tua pen hong kidong kik zel hi cih tua a beisa hun in ah mi luang nga ci beuh bang in mi bangzah, mi nga bangin hong nusiat tak ciangin ah tua pen i sumpi a kibehlap zel maw. In tua dan in ah sum hong kidong zel pen, tua i sum behlapna, i fund a bei siang loh nading ci a kibehlapna hi cih tua zong. Tua ciangin ah i theihsa mah bangin ah genvai tawh kisai in zong, dena a kigen bangin ah policy hoih takin a kinei in ah tua policy zui a a kisem ciatciat hi. Genvai tanu in pen a sayan bek a len suak in cin, misi a om leh zong, hih misi ei, sum piak ziau ding hi ei cih ama thu hi lo hi cih tua zong hong theihsak nuam ing mipite mai-ah. Tua pen executive director in a verify kei leh, tua pen aman sum piak theih nading thu zong gen thei lo. A taktakin i genvai tanupi pen ZIUSA i sum piakhia thei ding dinmun ah om lo maw. Cinopna i bank ah sum a man check at thei lo, letmat thu lo maw, letmat thu thei lo in ah sum piak ding a om leh hih pen sum a piak ding i thukhun tawh kizui ahih manin ah sum kempi nu na na pia hen ci a tua a man thu a zasak thei bek hi cih tua i paidan khat maw. In tua ahih manin ah, i genvai tanupi in pen a sayan nei len bek in ah a mi hoih takin a sitsi in ah a en hi in ah sum pen ama khut sung pan ah a pusuak hi ngei lo hi cih tua khat zong mipi in nong theihpih ding uh. Tua ciangin ah ZIUSA buppi mahmah zong thukhunpi kinei in ah, bylaw kinei in ah, thumeilet policy kinei in ah, a mimal tunga tuate pen kinga lo in mah tawh executive director ahi zongin ah, board chairman ahi zong, secretary ahi zongin ah, board member khat peuh zong tua thukhunte tawh a palsat leh meeting ah hih tua dan, tua dan hi, thukhun tua dan om hi ci a kigen ciatciat, a thu a kigen hi cih tua i paidan khat hi cih tua ahih manin ah mi khat in ah, na tua ci un, na tua ci un cih bangin ah ZIUSA pai lo in ah institutionalize ci ding a maw, personalize lo in ah institutionalize ah ZIUSA a pai ciatciat hi. Lam khat panin ci lehang i Zomi buppi in ah ZIUSA paidan in ah i biakna pawlpi sung ahi zongin mah tawh i minam kipawlna tuamtuam ahi zongin ah ZIUSA paidan tawh pai thei tek hi lehang bel, i minam picing mahmah ding hi ci in ah tawmkhat mipite lak ah hong kiphat pak nung e. In, a sung taktak ah maw i paidan pen tua dan hi in ah, in mi personalize vet lo, gentehna ah, siate ahi zongin ah makaite in tua cih leh hi hen o a ci ziauziau hi lo in ah institutionalize a kipai ciatciat ahih manin ah mun khempeuh ah i community, i Zomi community mun khempeuh ah tua dan in ah i pai theih tek ding hanciam huai ding hi cih tua ken behlapna hong nei lai ning in ah, tua khit takte a banah i media lam tawh kisai, ZIUSA media le IT tawh kisai in mah tawh, tu tam in ah media lam bang ci sep sawm ahih kei leh mipi mai-ah pulakna mah tawh tua nei ding in ah i media lamah director hong sepsak Pu Mang Sen mah tawh amah hun pe ni. Hello, hello. Dam kim tek hiam aw? Ei bang i cik ciang kisam ding hiam ciang na ngak kei, nak lawm lo kei. Ciam mai nai. Ina, lungdam hang e. Bangmah hi zongin ah hih Zomi Innkuan Oklahoma panin ah nauteng tang dinga kei pen ZIUSA nong puak to uh ahih manin ah maw, ka mipihte ci mai ne, a dang teng ZIUSA huam, ka gen ma-in ah Zomi Innkuan Oklahoma sung pana om tangmi teng, banga mipi teng maw, tua teng tungah nakpi takin lungdam ing ci gen nuam ing ei. Ciangin ah thu le la mipi a dingah ko palai sem dingte ka hih manun ah na gen nop bangbang uh idea ahi zongin ah, ngaihsutna ahi zongin ah, mata tuamtuam na nei uh a zong hong sawl un ci, ready kin keng hing ci tua gen nuam ing ei. Ina media tawh kisai bel tua den in zong tung lamah makaite in ah hong gen khin in ah, a hangin ah tua media sungah pen ko a thak ding ci mai ne, a mi thak ding om tuan lo, tampi om tuan lo in ah, a lui sung mah, board sungah teng mah pana hi in ah, tua teng a thak ding a committee ah ka na gel khol uh ahih leh nih om in ah, Peter Mung maw, Peter Mung le Jubel Thang ci ve in ah, tua bel amau i min neu hi in ah, Facebook khawng ah na zong leu cin ah a kician setset mahmah, Zomi khangthak tuailai nih, tuate bang zong ko hi media committee sungah maw hel ding in ah na gel ing in ah, tua teng tawh media lampang pen tun ciangin ah media sung mah tawh mi teng kimu khawm le thu kigen le kizopna hong baih zaw ahih manin ah media pen nasia takin ah tukum ko tavuan nei teng maw, tavuan nong piak teng un ah nasia takin ah hih sawm ung. In ah tua le i website khawng ahi zongin ah bangci dia hoih to zaw semsem ding ci khawng ahi zong maw, tawh Facebook sung khawng ahi zong, ahi zongin ah mipi tawh kizopna khawng hong nasia to semsem ding ci zongin ah tampi tak geelna nei ung. In ah ya seppihsa, semsa i le ya maw, tawh Joseph te pawl, tua ciangin ah Kap Thang maw, tawh Gin Kap Thang te, Palian Bawi te, Mung Tawng te maw, amau teng bang bel ka muan mahmah uh hi in ah, nasia takin ah amau bangci dia datsi bang a dim kingkeng sa amau na om hi in ah, i bang lawm mahmah ing, amau tawh ka kithuah khak maw. In a sawt lo in ah kong tangko ding uh pen media department panin ah media te hi makaihna tawh art, digital art contest maw, kidemna, digital tawh limsuaih kidemna maw, tua khat Zomi bup sungah neih ding tua ngimna kinei in ah, tua pen ko dong a lai teng ka gelh laitak uh hi in ah, zuih ding le i paizia ding maw, tuate la a lai teng hong suaksak, kong gelh khit uh ciangin ah tua teng tawh deihtakin ah hong khahkhian ung in ah, tua pen a kuakua kidem thei ding. In ah tua kidem le hangin ah a khatna, a nihna, a thumna kipia ding a, tua panin ah bang metna ngah ding hiam i cih leh mipite in ah maw, na kidemte in ah tua na kidem man vua ZIUSA in ah no pen tua khatna, nihna, thumna pahtawina hong pia ding. Tua pen bel no a ding a, kei bang ai ci ngaihsut te maw, tua a khatna ngah, nihna ngahte ding bang en lai hi leh, pahtawina ngahte ding bang hi leh, no a ding a pen na resume uh a hoih mahmah ding suak ve maw. Gentehna bang na sep khat siau nuam hi leh cin zong, nang pen tua digital art lamah ai kei leh hi bangci dia limsuaih lam maw, tua lamah a siam na hihna pen koi tak tangah kilang hiam cih khawng na resume ah tua gelh thei ding na hi ve. Zomi Innkuan kipawlna panin ah a khatna ngah ngei ing. Mi tua zah maw, tawh mi 1000, mi 2000 kidemna lakah kei a khatna ngah ing. Bangci le cin pen bel na nasepna interview khawng a bang bel maitang mahmah ding maw, tua dan ci dan khawng hi in ah, tua ciang zong hi art te khawng pen bel amau le amau suai suai le zong nuam a san a mih ciang maw. Ai kei leh ei le ei bekin zong ei lungkimna mah ih ciang a, tua ZIUSA in ah tua dan in ah hong pia le hang, ci ni, kipia le hang ei le ei i kipahtawina in ah tampi tak nang mimal personal bek hi tuan lo a maw, tawh ei vekpi in ah Zomi bup aitangin zong hong ki-angtangpih ding le nang banga misiam i neih ding cih khawng, tuate khawng pattah nopna in ah maw, ko media lam panin ah project ci ni, mai project ka neih uh tuam in ah, in tua teng hi in ci kong gen dok tun maw, a dangte bel ai le a hun zui in ah gen to kik dan ni, lungdam ei le. Nuam a ngei Pu Mang Sen, media le IT, IT hun a media le IT pen a thupi mahmah ahih manin maw taw. In kipawlna khat peuh ahi zongin ah, mipi tawh kithuzakna ahi zongin ah, mipi sungah thuhoih gen theih nading ahi zongin ah a lampi om sun pen media hi in ah nakpi takin ah na nasep sawmna uh, nong gelnate uh nuam hang e. A sawt lo in zong digital art competition zong tangko thei ding hi mah in maw. Nuam peuhmah hang e, tua sungah a kidem dingte zong lawphuai sa hang e. In a ban a pai ni hang in ah hih thalsa om Zomi Innpi cih i gengen mate, i Zomi zumpi tawh kisai in mate, innpi a zum uk ci ni, ei pau in zum uk Pu Gin in ah bang hun in ah bangci dan ah zum kihong a, ahi zongin ah bang teng om a mate, tua teng ah Zomite i vai ahi zongin mate, et theih ding, mipi hong pai un ci ahi zongin mate, a gen nading mate, mipi tungah gen theih dingte amah a genna hun a pia hi ni. Lungdam ei, Chairman Pu, Pu Suanpi. Tuni in ah khuahun hoih lo tuamtuam, thusia lasia kawmkal lakah ei unau sanggam laigui zom teng leitung kiu li pan ahi zongin ah, online pan a hong ente zongin, board sung pan ahi zongin, hih bang i kimuhkhopna hangin nuam mahmah hang cih Pasian min phat masa hang ei. In ah a beisa 2018 khawng pan a kipan a i neih toh Zomi Innpi, tua nih vei i lei kikna hong suak a maw, tua sungah i Zo ngeina van tuamtuam tampi tak kikem in ah, tua khit teh tu laitak a i innpi pen i theihsa tek mah bangin ah, i fund om zah tawh kituak in ah residential ci in ah mihingte omna hi phot a, a taktak in ah i tup i sawm ahih leh commercial hi, suak taktak a inn le lo ahi zong, huang ahi zong i neih theih nading, mipi in ah deih banga zat theih nading cih i tup le i sawm i gimna hi cih mipi tungah gen masa nuam hang ei. In ah nung deuh mahmah in ah ED Pu Ung Zin To in ah innpi hong en in ah amah man zong bang hong mukhia hiam cih leh, bang le bang le innpi a hawhte in ah hih innpi a din nadingin ah mipi minam a it ei teng mah in ah pek khat, pek nih, 100, 200, 1000, 2000, a tul sawm a sim i piakkhiat man a, hih ciangah innpi a nei zo i hih manin ah ei lamkiatna ahi lo, ei gambel a pai pemtate a dingin ah hih ciang i din zawh pen nasia mahmah ahih manin ah Pasian hih ciang hong kalsuanpih zo ahih leh i tup commercial innpi lei zo ding cih pen i upna, nang le ken i up limlim le hong piang ding ahih manin ah hong lengla hong hawh khat peuhpeuh in hong pia nuam kha leh ci in ah, donation box maw, tua pen maikal khawng kipan na koih thei ta nung cih zong tua mipi theih ding leh tuni a board sunga om thei teng i theih ding gen nuam ing ei. Tua lo den ah Doctor Nuampi gen mah bangin ah a sawt lo in ah Zolai i ngeina, i pau, i lai, hoih taka i kepcingna Zomi Innpi pan ah class kinei zo ding cih zong zakha i hih manin ah a hilh ding siamah nu hi ta leh, a om thei ding sa naupangte ta leh i bangci dia lungdam mahmah le more than welcome a cih dan ah kipak mahmah ngei cih tua teng gen nuam ing ei. Innpi hon hun ding ahih leh bel, Sani le Nipi ni, nitak nai 2 panin ah kihong le a ci hong in ah ED pu tawh hoih takin hong kikum lai nung in ah kei zong ka nasepna a gamlat si teng tawh buaina tuamtuam om ahih manin YD lam pan khangnote in hong muh zawh khak leh cih lametna tawh, a ni le a hun ding a kician hong zasak kik nung ei. Tua teng gen ing ei, Chairman pu, lungdam ei. Lungdam ei. In, i theihsa mah bangin mate Board of Director te ahi zongin ah, EO te ahi zongin mate, i vekin ah volunteer vive hi manin mate, hih tawh kisai in ah a kuamah peuh in ah i kitelsiam ding, i kithapiak siam ding zong khatvei hong gen phapha nuam ing. Hun ei deih hun ah zong innpi kihong thei, kihong lo thei maw. Bang hang hiam cih leh a tua teng a a zum ngak dingte zong hun nasep innkuan vai, nek le zon, nek le tak zonna mah tawh a kibuai vive ahih manin ah tua khat kitheisiam ni cih tua mipi lam panin ah, zenzen in ah, a ge ngaihsutna khat om le tua nong theihsiam ding uh cih tua hong gen nuam ing ei. In mailam ah zong i tupi sawmna mah ta innpi zong a innpi mah ding in ah a mun le mual hoih zong ahi zong in ah inn le lo kician khat zong i thak in ah sawl lo in ah i melmuh zawh ding zong thungetna phawk ni cih tua hong gen nuam ing ei. In tun community relation lam panin ah mante ai kei le PR lam panin ah tu i mipite tawh kisai in ah ko tu tham sung in ah bangci dan in ah hong kalsuan ding ka hiam cih khat mah tawh mipite theih ding in ah zaksakna khat amau lam hun a pia ni hang in ah Pu Kam Mung ahi zongin Pu Thawng Zam ahi zongin mah tawh nong gen ding uh tua hun hong pia ing ei, lungdam ei. A lem hia Pu Kam Mung, ai kei le Pu Zam. Pu Thomas hong om thei lo maw, director? Pu Kam Mung zom nawn kei bua chairman. Ei, om mai. Om mai sa. Pu Thomas hong om thei lo maw, director? Pu Kam Mung zom nawn kei bua. Om mai sa. Ina makaipipa Pu Thawng Zam pen. Pu Thomas hong om thei lo maw, director? Pu Kam Mung zom nawn kei bua. Nasep kawm tawh hi kha in cin a hong lut thei kei na in. Ina makaipipa ning ei. Pu Thawng Zam pen. Tuni hih bangin ah ZIUSA kipawlna 2022 kum a masa pen ZIUSA Talk Show i neih theih manin hun pha hong pia Topa tungah i lungdam a, hih ah leitungah hong en mi Zomipi zavalte tungah ahi zongin ah seppih makaipite khempeuh tungah nakpi takin lungdam hi ci-in ah mipi tawh kizopna lam department lam panin ah lungdamna hong ko masa ung. In tukum ZIUSA kipawlna sung panin ah department tampi tak i khente sung panin ah ko mipi tawh kizopna public relationship tawh tua department sungah mi thum kikoih in ah, thum li hong kikoih in ah, tua sungah in sepzia ding tawh kisai level, a beisa hunah te sep dan mah zui to kawmin ahi zongin ah tukum ah tua sangin ah a zong hat zaw thei, hat lo zaw thei ahi zongin tukum pen state local kipawlna, America gam sunga local Zomi Innkuan kipawlnate a lomlomin gawmin ah a masa in ah kipawlna 10 ciangin ah nitak khat, kipawlna 10 ciangin nitak khat cih bangin ah hih bangin ah Zoom tawh tukhawm in ah kihokhopna, kipawlnate i thanemna, thahatna le amau i sep le bawl ahi zongin ah amau i kalsuan ziate kiholimna nei-in kipawlna khat ciangin ah khat ta hi le zong hun bei lo ding banah kipawlna 10, 10, 15, 20 cih bang gawm zo hi leh khat le khat i sepna zong a hoihte kikawpi thei a maw tawh i kilawh theih ding zong lunggulhna tawh tua bangin semkhawm leng cih nambat khatna lunggulhna hi. Tua le a nihna ah, USA gam sungah pawlpi Zomi i makaihna pawlpi tampi tak om ahih manin ah tua pawlpite zong base pianin pawlpi sungah makai siapite zongin ah upate vaihawmte zongin ah hih biakna lamah makaipite tawh zong kizopna nei lehang tua a beisa hun sangin zong i khauh pai zaw tam ahih kei leh, tua mah bangin ah khauh takin i ding zom suak zo zaw ding hiam cih khat zong lunggulhna om in ah tua bangin ah mipi tawh kizop ding, local kipawlna Zomi Innkuan tawh le pawlpi tuamtuamte tawh kizopnate ah in hih bangin ah Zoom tawh ahi zongin tua khit ciangin ah a hun zui-in a kisap leh khualzinna state dangte khawngah ahi zongin ah khuapi tuamtuamte ahi zongin ah a kisap leh va pai ngiat cin amau tawh counseling va bawl in, ahih kei leh amau tawh kilawmtakna va bawl in ah, i mipite tawh kizopna picing takin khauh takin i bawl zawh sem ding lunggulh hi ung. In America gam sung bek hi lo in ah, Kawlgam, Zogam ahi zongin ah, Malaysia, India le Zomite omna gam tuamtuam ah om Zomi innkuan kipawlnate tawh ahi zongin ah, i minam kipawlna tuamtuamte tawh ahi zongin ah, a kisap le zong kisap hun ah amau kiang panin ah i lak ding zong tampi tak om ding a, amau kiang ah i hopsawn theih zong om kha ding ahih takteh cihna tawh a hun zui in ah amaute zong tawh kithuzak dingin ah lunggulhna nei hi ung cih mate in mipite tungah zong hong zasak nuam hi ung. Tukum pen i gamah khuahun hoih lohna hangin ah, gam ki-ukna hoih lohna hangin zong i sep nop zah in zong tampi zak kisem zo nai lo thei mai tak ding ahi zongin ah Pasian hun pha hong pia ding a, i Zomite in ah i om omna ah i hihna ei Zomite a ki-it, a kingai le a kipawlkhawm thei i hihna khatvei lakkhawm in ah, a beisa hun ah i kipawlkhawm thei mah bangin ah khauh takin ah kipawlkhawm semsem in ah, den a gensa mah bangin ah education lamah support dingte zongin, lamkal a omte zongin ah huhna a kisam tuamtuamte i panpih zawh theih nadingin le a dingsa hi ZIUSA le kipawlna tuamtuam, Zomi min tawh kipawlna tuamtuamte in ah khauh takin ah i picin semsem theih nadingin ah hih public relationship tawh kisai vaipuak semte in ah ka sep zawh zah in hong sem ding hi ung ci-in ah tuni takin ah a masa pen ahih manin tua teng hong gen pak ning ei. Ka lungdam ei. Leitunga om Zomipi khempeuh ahi zongin ah, hih ah board sunga om seppih makaipi khempeuh tungah zong ahi zongin ah lungdamna hong ko ung ei. Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Nuam a ngei Pu Kam Mung. ZIUSA pen i theihsa mah bangin ah mipi tunga ding ahih manin ah mipi tawh kalsuan khawm, mipi tawh pai khawm, mipi tawh ton khawm ding ngimna om ahih manin ah local Zomi Innkuan, tua ciangin ah biakna pawlpite ahi zongin mate, kuamah peuh tawh kithuza den ding, khat le khat kiho den ding, kitatsat lo ding cih i ngimna bulpi pen hi. Tua ahih manin ah mailam ah zong i PR ahi zongin ah community relation panin ah zong vaihawmna tawh a kuamah peuh in ah pangkhawm in ah tha kipia tek ni cih tua zong hong behlap nuam ing ei. In tua ciangin ah research and documentation lam panin ah makai ci dia Pu Mung Tawng, Pu Khawm Lian Mung mate, amah om thei lian kei in ah, tua tawh kisai in ken ngimna ken hong tawm khat hong behlap hong gen ning in ah, amau i ngaihsutna bel hih research lam ahi zongin mate, Zomi tawh kisai zongin, Zomite i zat theih ding ahi zongin ah, Zomite i document, Zomi tawh kisai thu le la kaihkhopna khempeuh amau hong sem dingin ah, Kawlgam lam ahi zongin ZIUSA huam sunga Zomi omte ahi zongin mate hong sem ding uh hi cih tua ken hong behlap ning in ah, tua lo dang thapiak nopna ahi zongin mate, a diakin ah tuni tak i hun zawhna kuan nadingin mate, in ED pu in ah, Pu Dong No in ah, hih research and documentation tawh kisai hong gen nop le hong gen hen la, tua ciangin ah tu term a i kalsuan nop dan, board te i pai ding dan ahi zongin ah, board te i kithutuah ding zia ahi zongin ah, thapiakna ahi zongin ah mate, pai zia ding ahi zongin ah, ama thukhupna khat neisak ni in ah, aman thu genna hong nei hen la, aman hun hong la dingin ah, amah a cial hi hang in, amah a pia hi hang ei le. Ai ve, kizam le chairman Pu lungdam ei. And research and documentation tua ka lut nai ciang tua thu nungkum a ka hi uh tawm hong gen pak ning in, tua khit ciangin ah thapiakna dan ka lungsim a omte pawlkhat hong gen ning maw. Research and doc ci in ah, research in kidocument maw, in ah, tu ciang ka hi uh bel demographic, social, economic research maw, mailam ciang research bel a tuamtuam om in, ko i focus bel Zomite social economic condition hi in cin, gen a mailam ciang Zomite US a omte i average income pen American dangte tawh teh leng bangzah hiam. Minam dangte bel amau nei sese le amau en nei khol lo. Tua ciang nungin khawmpi a ko YD te pawlkhat nong mu tam thei lo research te maw, mi ka interview ka hi uh tua pen family size maw, ei Zomite innkuan bangzah pha, ei Zomite family sungah college degree ngah bangzah pha, bangzah ta ciang bangzah ngah lo, ta ciang ka dih ka lak uh pen, ta ciang numei bangzah pha, pasal bangzah pha ci te maw. In tua te pawl tu kum a ko ana sample size ana la maw, tua le Zomite average a numei tam zaw ei, pasal tam zaw ei, innkuan sung a, vai a, i na khat, i vai a, i unau average na li le nga kim pha ngei ci pen hong kimu khe ding maw. Tua te pen thupi lo pen thupi khe mahmah maw. In nidang Japan te khong maw hi hi tua tu ma pekpek kum 100, kum 150 a kim a hi a data te uh bang kim lo mahmah ina maw. Tua democracy ma pek uh zong in a khua khong a numei bangzah pha, pasal, tua kum a numei bangzah pha, pasal bangzah pha, antang bangzah piang maw. In sakol bangzah pha, sakol gai bangzah pha nawn a record hun om maw. In tua liang bel thei khan a tua i recording tampi tak om. Tua ciang tu nai a ka hih khat uh pen bang hiam cih leh, i Zomi nam nia nung hi ung ina tua pen Zomite knowledge maw, gentehna mi ko random a mi dong ina Pu Ton Kho Pum na thei hiam, Pu Thua Cin na thei hiam ci hong dong ziau ve maw. In tua pen amau hong answer na tungtawn a Zomite i history, i tangthu, i knowledge bangzah in thei. Ciang tu nai mahmah ka hih khat uh in Zomi Innkuan mah ka zong pawlkhat dong kha in cin. Zomi Innkuan a i sum piak zah le, tua ciang ina, biakna i sum piak zah tua te nih tekang maw, koi tam zaw, koi tawm zaw. Ko i hypothesis a bel, ko i ummawhna a bel, biakna tam zaw thamtham ci. Ka research zong bek gap maw, tua i cian biakna te khong, i kei le Zomi Innkuan makaite, i nungkum a income bangzah hiam ciang kidot le hehpihna tua na answer na piaksak un maw. Confidential te a pha lo maw, ko a thu lo income a thei lo zia. In tua nu in hizah pia ci pen ko tu kisai lo maw. Hi biakna tu lo income hizah lo, building fund hizah pai ci a thei lo zia. Building fund a ding hizah lo ci a thei lo zia. Tua le ko sum bangzah pen biakna lut, bangzah pen kipawlna Zomi minam a dia lut maw. Ci khong, ina, na research in mailam ciang zong, na i website zong, i website vai hong gen lang tuni a media tang hong gen kina. Ki revamp ding maw, facelift. Mina biang maw surgery kinei ding maw, a mel hong hoih tuam, hong hoih mahmah ding ci ina. In tua hi, tua teng a zong hoih tan document sitsen nung ina maw, gen la Zomi nam ni tang, Zomi nam ni ci pen bang. Okay, a tua teng hi tang a Mang lai le Zo lai hong a sawm nung ci ta pawl maw. Biography pawlkhat ci dan, 2009. Tua ciang a current issue ci ina tu laitak a piangte pawlkhat, a sensitive om, a sensitive lo om, tuate zong hong a sawm ni. Journalism reporting tong kinai kha ve maw. In, tua ciang hita a in mipite a in, ten i leita i makaipite nong thei ni khat uh hi, YD lam hong gen phapha ning ina. In, tuna program thak khat ka nei ding uh education lam pen bang hiam cih leh, ya, Harvard a sia tuang ma kithuah kha ning ina. College admission pai ngiat uh ding. Tua bel US high school na sang naupangte hi deuh in cin maw. Admission process a hong huh ngiat ding. In a phadia YD basic training a zo te tua te USA pi nung ina maw. In tua hin tua teng a gentehna high school hita, tan 9 tan 10 hita. In college thu thei men lo, a kei le admission vai a buai, ama admission zong buai thu khop kha lo mai maw. Tua ciang a standard test khong SAT, ACT te a kipan i buai le tua teng a, amau hong ding tua lam ngiat a specialize ding program maw, tua pen no sign up thei 11, 12, tan 11 le tan 12 kim te pan kha ding tua thupi mahmah maw. Mailam ciang middle school te a nuai lam te ding zong program hong nei sawm lai nung ina maw, guai din ba khangno te ulian te en zong non pha ulian te pen ya, siama San Nuam education development te a adult education pen a mai ding maw. In parenting khong ciang bel a nia kikhul ding khul mai thei ding maw, parenting ciang ci ni ina. In tua hin te ciang sang a, baya credit gawm dan khong. Gentehna bang le public school bang sang hoih mahmah om, sang hoih lo maw, sang hoih lo om ci ni ina. I bat zawh ciang a kah yam ci te pawl maw, tua te pawl ngi. In a tawpna lam hong pai ni hi, thapiakna lam hong pai zo ni ina, in a sep thu thupi mahmah, hi ta pawlpi kong mu teng zong thupi mahmah cin, ung in kha a pha ding ina local a makaite zong thupi mahmah maw, ina, a nasep haksa ta le hanciam sawm ni ci maw, ei democratic process kizang ahih ciang a, na thu khat i deih ciang piang pahpah lo, tua pen a hoih lo, a batang a hoihna i kipna zong tua hi zaw maw. In tua ciang i omna na a education pen focus mahmah ni tate maw, tua ciang ina hi local mahmah zong. No hi program pen hi ZIUSA hong run lai ciang na hih theih uh pen maw, mesa local makaite khawng ina YD program a kilutsak ding, education program te lutsak ding khangno te maw, tua ciang ina ulian te bang hi le citizen ngah zo lo te bang hi le, ya i program te lutsak ding. Tua hi peuh le i khanto lohna om lo maw. Ina, dina kong gen dan mah ina, kei a dinga, i Donald Trump in America first a cih zel dan a kei a dinga tua Zomi khempeuh bel in mah hang. A yang ei consent hong pia, ei makai, ei member pen hi US a om mi 78,000 kim. Kei bang tua number one, tuate a take care ding a ci ziau maw, a dangte i lo nai lo. In tua pen kei tavuan tua kipawlna Zomi Innkuan, American Zomite A nihna i program te hoih mahmah te nong kigen YD te bangin a Kawlgam a i outreach education hoih mahmah, LCEC tawh ki partner hi in. Sang private sang minthang mahmah maw. In English bang level 5 bang a tu ciang siam mahmah maw, hi lam a native speaker te tawh practice khawm maw i ciang a. A nan kawm ban bua. Tua ciang tua computer bang zong nasem mahmah maw, nasep job skill a ngah dong bua. A sinsak sawm cin maw. Mailam ciang Kawlgam a hoih kei suak le zong online pan a degree te tawh koici zop thei ding. Gentehna bang le Kawl online a free pawl khat om in a free lian sam kei in, tuate pawl pen a certificate kizang thei veve maw, nasep zonna in cihte pawl hong pai toto lai ding. In, tua teng hi pangin cei lungdam ei chairman pu. Nuam hang ei le, a kuamah peuh Zomi hi, i Zomi Innkuan USA Press Talk tawh kisai in ah tuni a thu kigente khempeuh pen Zomi Innkuan USA i nasep sawm dan mate, tu term a hong pai ding term a hi zongin ah a kisemsate pulakna hi zongin, a sep dingte geelnate pulakna hi zongin, mipi tawh kalsuan khopna hi manin ah mipi tawh paikhop theih nadingin ah mipite tungah huhna kisapna hong panpih un. Mipite in tha le zung a kisapna hong panpih un, sum le pai a kisapna hong panpih un. A sep khop bawl khop a kulna hong seppih, hong bawl khoppih un mate. Tua hi manin ah i gam le i minam ahi zongin ei le ei mahmah zong i khantoh theih nadingin ah mapang khawm tek ding hi hang cih tua thutawpna hong gen nuam ing in ah, mailam ah thanemna omte panpih zaw ding mate, langpan sangin ah i ngaihsutnate kibang lo thei mah ding. A mi mahmah zong i mel i sa zong kibang lo mate. Tua hangin a Mangten unity in diversity a cih mah, i tuamdannate tungtawn in ah i kibatna ah kipumkhat siam ding thupi dingin ah, gentehna in ah, board sung panin zong thu kikupna i ngaihsut dan, i opinions kibang lo ding. Ahi zongin ah, procedure khat mah tawh i paikhop theih ding. Tua ciangin ah organization level a gen lehang, board sunga semte le a sem lote zong i opinion kibang lo thei ding. Ahi zongin ah, organization sunga, huam sunga omkhawm tek hi mah in ah, lam khat i lampaina, i masuatna a kibang dinga i gel teitei sawm ding mate. I tembaw bang hileh i hotna lam mate, gunkuang bang hileh i hotna lam a kibat sawm teitei ding, a lehhot pawl i om loh ding cih tua hong gen nuam ing in ah, mipi khempeuh, a hong en khempeuh tuni a thu kipulakte, thu kigente ahi zongin ah hong kihel khempeuhte tungah lungdam hang cih tua hong gen nuam ing in ah, i omna khempeuh ah Pasian in thupha hong pia inla, Zomi a dingin ah panmun nei in, panmun nei ta kei leng i omna tekah a sem thei dingin ah thupha Pasian in hong pia ta hen. Lungdam ei le.